يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 132-нчи дарсгъа гелдик. Насигьатны къалгъан ерин узатабыз, ахырынчы гьажда этген. أيها الناس, гьей инсанлар, إنما المؤمنون إخوة, бары да муъминлер, Аллагьгъа инанагъан, бир-бирине къардашлардыр. ولا يحل لامرئ مال أخيه إلا عن طيب نفس منه. Бир адамны бир адамгъа малы гьалал болмас, оьзю сююп тюгюл эсе деген. Ай, бола чы биревлер намусуна тийип, уялтып, я, алмаймысан, гирип алмай, ал, гирип, я, не уллу къызгъандынг деп, шо къызгъандынг, олай этдинг, булай этдинг деп, шо адамны къызартасан, о адам барып гирип алып ашама гиресен, дюр чю. Муна шо гьарам бола. Оьзю сююп этмесе адам, уялтып алагъан зат гьарам бола. Намусуна тийип. Шону да билме тарыкъ гьар бусурман адам. Айтма тарыкъ: «Гьей къардаш, мен масхара этген эдим, къой», — деп айтма тарыкъсан. Айтгъанмысан да башлап: «Я, валлагь, масхара этген эдим, къой, тарыкъ тюгюл», — деп айтма тарыкъсан. Шо вакътиде де: «Я, валлагь, алып барма сюемен, мен биле эди, ниетим бар эди, ашатма сюе эдим сизин», — десе, «Яхшы, алайса, Аллагь рази болгъур», — деп, арив дуа да этип гетесен. Аллагь, «ألا هل بلغت؟ اللهم اشهد», — деген. «Аллагь, мен етишдирмедимми?» — деген къайта, шону да айтып. Айрыча шону айтып, шонча да агьамиятлыгъы бар. Шо сёзню де айтып, шогъар айрыча айтгъан: «Аллагь, мен етишдирмедимми? Аллагь, сен шагьат бол», — деген. «فلا ترجعن بعدي كفارا». Менден сонг сиз деген. Гьали башында башлагъан эди чи, къан тёкмегиз, малны зат этмегиз деп. Гьали де айта: «Менден сонг капирлер болуп алмагъыз», — деген къайтарып. «يضرب بعضكم رقاب بعض». Бир-биригизни башын тюшюреген деген. Ай, шо бир-бирини башын тюшюрегенлер, негьакъ зулму этип, шолар капирлер деген затны айтгъан. Муна шо игиш деп айтагъан зат бусурман адам этеген зат тюгюл. «فإني قد تركت فيكم ما إن أخذتم به لم تضلوا بعده». Мен сизге къойгъанман. Мен сизге къойдум алай затны, сиз оьзюн тутсагъыз, адашмажакъсыз бир заманда да, деген. «كتاب الله», Аллагьны китабын, «وسنة نبيه», ва Аллагьны пайхаммарны суннатын, ай, оьзюню пайхаммарны суннатын. Шо ИГИЛ, ИГИШ деп айтагъанлар, шо Аллагьны китабына да къарамай, пайхаммарны суннатына да къарамай, Американы, жугьутланы долларына къарай. Шоланы сёйлеген насигьатларына къарай. Адашдырагъан. Неге тюгюл эсе, Аллагьны китабына да, пайхаммарны суннатына да къарайгъан адам, шолай бусурманлар бир-бирин оьлтюрмеге ёл табып болмай. «ألا هل بلغت؟» — деп шогъар да айрыча айтгъан. «Аллагьым, шуну мен етишдирмедимми?» — деген. «اللهم اشهد», Аллагь, сен шагьат бол, деген. «أيها الناس», дагъы да айта: «Гьей инсанлар, إن ربكم واحد», Есигиз сизин Аллагь бир, «وإن أباكم واحد», ва атагъыз сизин барыгъызны да бир, «كلكم لآدم», барыгъыз да Адамгъа багъып барасыз деп айта. Ай, Адамдан тувгъансыз. «وآدم من تراب», Адам оьзю топуракъдан яратылгъан, биревден де тувмагъан. «أكرمكم عند الله أتقاكم», лап сыйлыгъыз Аллагьны янында кимдир? Малы кёплерми, гьакимлерми, имамлармы, алимлерми? Тюгюл, Аллагьдан бек къоркъгъаны. Нече алим болса да пайда ёкъ, Аллагьдан къоркъмай буса, гьарамлардан сакъ болмаса, гьалал булан юрюмесе, юрекде иман гючлю болмаса. Гёрюнюшлер олар бары да Аллагь къарамайгъан затлар. Гёрюнюшлери къарала, юрек таза буса. «ليس لعربي فضل على عجمي إلا بالتقوى». Арап адамны сыйлылыгъы, артыкълыгъы ёкъдур ажам адамдан, ай, арап тилни сёйлемейген адамдан, Аллагьдан къоркъмакълыкъ булан тюгюл эсе деген. Нече уллу арап болсанг да, нече уллу устазланы уланы болсанг да, алкашны уланы буса хоншудагъы, шо иманлы буса, динли буса, сен яман юрюсенг, терс юрюсенг, сенден шо яхшы деп айта. Англашылды чы? Арап, о, бу деп Аллагьны алдында айрылмай. Арапланы да бар кёп пасатлары да, саякълары да, имансызлары да. Арапланы да бар, алгьамдулиллагь, яхшылары да. Шолай гьар миллетде, гьар къавумда, гьар семьяда яхшы да бар, яман да бар. Аллагьу Таала яхшыларындан болма бизге насип этсин. «ألا هل بلغت?» деп айтгъан. «Аллагь, мен етишдирмедимми?» деген. Ай, «اللهم اشهد», Аллагь, сен шагьат бол деген. Сонг да айтгъан: «فليبلغ الشاهد منكم الغائب». Шу мен сёйлеген сёзлени етишдирсин шунда бар адамлар ёкълагъа деген. Гёрдюнгмю? Сен билген сонг бир затны, шо ерде сен етишдирмеге борчлусан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды чы, яшавда сен шу ситуациялагъа тюшюп къалсанг, эр-къатын эришеген ер болсун, бирев биревню малын алагъан ер болсун, сен шогъар айтма тарыкъсан: «Гьей къардашым, Пайхаммарыбыз шундан гери ургъан, Аллагьны да шагьат этип», — деп айтма тарыкъсан. Сагъа озокъда тынглайгъан ерде. «أيها الناس», гьей инсанлар деген. «إن الله قد قسم لكل وارث نصيبه من الميراث». Аллагьу Таала шариатны салып, бизге Къуран тюшюрюп, гьар ким оьзюню варис пайындан алагъан пайын эсгерди. Гьали атадан къалгъан беш улан бар буса, дёрт къызардаш бар буса, гьар кимге тийишли пайларын Аллагь эсгерди. Шунча, шунчагъа тие, эркъардашгъа, къызардашгъа, атагъа, анагъа. «ولا تجوز لوارث وصية», — дей. Шолай варис пай тиегенлер бола чы яшлагъа. Шолагъа васият этип атасы яда анасы къоймасын деп айта, дополнительный. Оьзю оьлген сонг шариат пайлайгъан тийишли кюйде. Амма оьзю оьлгюнчеге бола эди берип сюйгенине сюйген затны. Амма оьзю оьлген сонг, мен васият этемен, мен оьлген сонг мунчагъаны бугъар бересиз, ёкъ, уже битди. Олагъа шариат дейди, варис адамлагъа. «ولا تجوز وصية في أكثر من ثلث». Дагъы да васият ярамай башгъа адамлагъа да, оьзюню малындан уьчден эки пайындан арта буса, уьчден бир пайындан арта буса. Гьали, масала, адамны къойгъан 30 000 манаты бар оьлген сонг. Гьали шу васият этип бола: шу 30 000 манатдан 10 000 манатны мадрасагъа берерсиз деп. Оьлген сонг этерсиз деп васият этип гетип бола. Амма шу адамны ихтияры ёкъ, мен оьлген сонг шу 30 000 манатдан 20 000 манатны мадрасагъа берерсиз деп. Неге тюгюл эсе, о 20 000 манат ону варислерине тие. О шу 10 000 манатдан къалгъанына оьзюню ихтияры ёкъ. Оьзюню байлыгъы буса да ихтияры ёкъ. Оьзю яшавунда этип бола эди барын да. Уьчден бир пайындан артыгъына ихтияры ёкъ. «والولد للفراش». Дагъы да айта. Яш тёшекгедир деген. Ай, ону маънасы недир? Масала, бир къатынгиши къыдырды, саякъ айланды. Гебинсиз яш тувду. Шо яш кимники бола? Шо яш бола ананыки. Атасы оьлсе, шо саякъ айлангъан гиши оьлсе, шону малындан шо яшгъа капек де тиймей. Шо ата тюгюл шогъар. Булай медицина якъдан олар атасы деп нечакъы токъташдырса да, шариат якъдан шо ата болмай. Шо атаны башгъа къатындан яшлары болса, къызлары болса да, шо яш шолагъа эркъардаш болмай. Неге? Гебинсиз тувгъан затны Аллагьу Таала шолай багьасы болмагъан. Амма анасы оьлсе, анасындан къалгъан малны, как уланына йимик, бере. «وللعاهر الحجر». Саякъ айлангъан эргиши болсун, къатынгиши болсун, ай, къатын алгъанлары болса, эрге баргъан къатынгиши болса, шариатда шону дёрт шагьат да болуп гёрсе, шону таш булан оьлтюрмек деген. Ток булан оьлтюрме ярамай, асма ярамай, англашылды чы. Шариатда жыйып, увакъ ташлар булан адамлар жыйылып оьлтюреген къайдасы бар. Бу бир. «من ادعى إلى غير أبيه». Ким деп айта дагъы да? Оьзюню атасы тюгюл адамгъа, шо мени атам деп айтып, оьзюню родной атасына, шо мени атам тюгюл деп ким дав этсе, гьали бола чы биревлер, мени атам магъа бир зат да этмеген, шо атам, мени сакълагъан атам магъа кёп къыйын тёкген, шо мени атам, шо мени атам тюгюл деп ким айтса, шо бек уллу гюнагь этген адамдыр. Нече сакъламаса да, гьар ким оьзюню атасына мени атам деп айтма тарыкъ. Амма о къуллукъ этген гиши бар чы сагъа, огъар бек къуллукъ эт сен де, баракалла бер, Аллагь рази бер. Амма атанга ата, ата, шо ата кюйде къала. Не болса да. «أو تولى غير مواليه», айта тура. Яда оьзю раб, оьзюню господини бар. Ону айтмай, о тюгюл мени господиним, башгъа деп айтса да, не бола деген олагъа Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «فعليه لعنة الله». Шолай айтгъан улангъа, кёп юрюле бизин арабызда. Сакълагъан атагъа ата дей. Булай ата деп сёз табатын айтып къойса да ярай. Амма дав этсе, шу мени атам деп. Сораса, сени атанг ким деймен? Бу Агьмат атасы. О айта, Сулайман дей. Анасы эрге баргъан башгъа адамгъа, Сулайман. Я, сени герти атанг кимди деймен, Сулайман дей. Я, сени герти атанг Сулайман тюгюл чю, Агьмат чы десем, Агьмат магъа къарамагъан дей. Шолай ким айтса, алайгьи, шогъар болсун деген Пайхаммар алайгьиссалам. Пайхаммарны дуасы, Аллагь жавап бере. Аллагьны налаты, ва малайиклени налаты, ва бары да инсанланы налаты болсун шо адамгъа деген. Нечик бек ачувланма тарыкъ Пайхаммар алайгьиссалам, шончакъы да шолай айтмакъ учун. لا يقبل منه صرف ولا عدل. Шо адам этген не тавбасы къабул болмажакъ деген, не этген садагъалары къабул болмажакъ деген. Шончакъы да бек ачувлангъан затдыр. «Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь» деп, ахырынчы сёзю шуну булан саламны да берип битдирген. «Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь». Оьзюгер де Аллагьны саламлары болсун. Я саййиди, я Расулаллагь. Шу бары да насигьат битген заманда, وفي هذا اليوم, шо гюн, шо гюн, امتن الله على المؤمنين بقوله, Аллагьу Таала ниъмат этди муъминлеге оьзюню сёзю булан, Маидат суратда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Бугюн, деп айта, шу насигьатдан сонг дин сизин камил болду деген. Ай, бары да айтма тарыкъ уллу затлар айтылып битди деген. Ва бугюн сизге Аллагьны ниъматы, ислам дин тамам болду. Бары тарыкъ затны уьйретди Пайхаммар алайгьиссалам гьали болгъунча яшавуну ичинде. Тамам болду. Ва сизге мен рази болдум дей Аллагьу Таала, шу ислам динни тутугъуз дей. Шу динни сизге сайладым дей. Озокъда, къарасакъ, гьар зат тамам болгъан заманда кем болма башлай. Масала, айны алсанг, ай толгъанда кем болма башлай. Шу англата бары да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню пайхаммарлыгъын, оьзюню миссия дей тюгюлмю, оьзюню ишин юрютюп умматына битди. Англайгъанлар англама тарыкъ, гьали Пайхаммар алайгьиссалам гетмеге кёп аз заман къалды. فلا غرابة, шексиз, ажайып болма зат ёкъ. أن اتخذ المسلمون عيدا ويوما سعيدا. Шо гюнню Аллагьу Таала айтгъан гюн бар чы, бугюн мен сизге динни камил этдим деген гюнню бусурманлар байрам этип тутгъан ва талайлы этип тутгъан, талайлы гюн этип, шат гюн. يظهرون فيه شكر الله, оьзюнде Аллагьгъа шюкюр этмекни гёрсете, على هذه النعمة الكبرى, шу уллу ниъматгъа. Гьали, масала, бир адам уланы армиядан гелсе, шо гюн сююнюп байрам эте. Ай, йыбав эте, ашав, сююнюп адамланы жыя. А дин толмакъ, камил болуп загьир болмакъ. Гьали шонча асгьабалар къанын тёкдю, малын тёкдю, заманын йиберди, кёп питналагъа тюшдю, мысгъылланды тюгюлмю. Ахырда не болса да цельге етишди тюгюлмю. Нечик бола ябушагъан адам? Гьали къарагъыз, дюньяда ябуша чы, ябуша, рингге чыгъып, бой без правилагъа чыгъа, къангъа юзе, тююле, оьзю тюе, ахырда буса, оьтдюнг деген заман, а деп сююнюп чыгъып айлана. Дюнья саялы. Целиме етишдим деп тюгюлмю. Амма динни цельге инсан ва шу динни юрютюп, шу кюйде иман булан яшап, иман булан оьлюп гетсе, о нечик сююнме тарыкъ. Ахырда огъар о чу бир золотой медаль бере деп сююне. Амма бу дин булан гетген адамгъа женнетлердеги затланы гёзлеринг гёрмеген, къулакъларынг эшитмеген кюйде уллу ниъматлар тюгюлмю. Огъар да сююнмеген адам не адам болажакъдыр? Шону алгъа салмагъан адам. ثم إنه عليه الصلاة والسلام, сонг Пайхаммар алайгьиссалам, أدى مناسك الحج, гьажны ишлерин битдирди. من رمي الجمار, баягъы таш атмакъ бола шайтангъа гьажда. والنحر, къурбан соймакъ, والحلق, башындан тюк тюшюрмек, والطواف, таваф этмек. Яни бу гьажны ишлери, гьажгъа баргъанда адам англаса тюгюл, булай англатып болмай. وبعد أن أقام بمكة عشرة أيام, шолай Маккада гьажны ишлерин эте туруп, бары да башдан артына ерли 10 гюн къалды. قفل إلى المدينة, Мадинагъа къайтды. ولما رآها كبر ثلاثا, ону гёрген заманда уьч керен такбир салды. وقال, айтды: لا إله إلا الله وحده. Уже Мадина шагьарны гёре тура оьзюню. Маккадан къайтарып Мадинагъа геле тура. Шонда айта: Аллагь бир, ортакъчы ёкъ. «له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». Мулклар да, пачалыкълар да, макътавлар да, бари де Аллагьгъа болсун, бари де затгъа гюч чатагъан. «آئبون», къайта турабыз, «تائبون», тавба этген гьалда, «عابدون», Аллагьгъа ибадат этген гьалда, «ساجدون», Аллагьгъа сужда этген гьалда, «لربنا حامدون», Есибиз Аллагьгъа макътав этген гьалда деп, шолай Аллагьгъа шюкюрсюн эте туруп къайтды дей. «صدق الله وعده», Аллагь оьзюню ваъдасында герти табулду. «ونصر عبده», оьзюню къулуна кёмек этди. «وهزم الأحزاب وحده», ва янгыз бары да дин душманланы, аскерлени барын да янгыз Аллагь оьзюню къудраты булан тозду деген. Гьеч айтгъанмы: «Мен этдим, кёп къыйын тёкдюм», кёп бар чы олай айтагъанлар. «Кёп загьмат тёкгенмен яшланы охутмакъ учун, кёп загьмат тёкгенмен межитни этмек учун». Аллагьу Таала сагъа берген ону гючюн. Пайхаммардан артыкъ ким тёкген загьмат бу дюньягъа? Гьеч айтгъанмы: «Мен кёп затны этгенмен», – деп? Бир Аллагь этгени, даим инсанланы юреклерин Аллагьгъа бакъдырып тура. Бары зат Аллагь. Авзу булан инсан «бе» деген, «ба» деген гьарпны айтып болмай, эринлери болмаса. Тюгюлмю? Тишлери болмаса нечик бола адам? Аллагьу Таала, я Аллагь, тилибиз булан оьзю сюеген затны сёйлемеге, юреклерибиз булан оьзю рази болагъан кюйде юреклени тутмагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Амин. Санларыбыз булан оьзю рази болагъан амалланы этмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Шолай Пайхаммар да, Аллагь да рази болагъан кюйде гьажлыкъ къылып гелмеге бары да бусурманлагъа Аллагь насип этсин. Амин. Шуну булан гьажи насигьаты да битди. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.